Toi 2017 mazé 25 Ogostor mazé, toi zibá niki añárar háde decór mazé, tin toónot tíri diya Mondu, Busidong, Rasidongor mazé, ze nirjaton niki háde, Borma sorkaror torfóttun óiyoré, te añára nizor háde farar mazé tái no fari. Kiyólla sorkar ókkol aiyóre, gór duar háde furai di félaiyé, te manúic ókkol sáçai diyé. Te yián háde añára háde, hé thaimor mazé, muror mazé añára 800 din foijjonto accílam de. Muror bútore. Muror bútore. 800 din foijjonto tákiyóre, abar hínte yó háde añárar háde héçe táito no de, héçe yó loinca ugaira mariyóre, te añára rasta bái ai no fari de. Loinca hoó de ibá ki de? Loinca hoó de ibá ki? Loinca hoó de ibá ek mail durottú ibá mail de. Te ibá háde farar mazé, ziyánor mazé foré, híyanor mazé gór furi zagói de. Ibá honó gorom faní né naki ar oinno guli gali? Ibá guli. Luwar jinis. Guli. Rocket. Rocket. Luwar jinis naki de? Ji, ji. Ji. E loinca hoó de ibá mariyóre de, gór duar háde añárar háde hás gorí, añí Sita Furikka, Borfara de. Te añár nam Muhammod Yunus, bafor nam Muhammod Alom. Toi añára te loinca maranor zoriya, toi añára muror bútore háde 800 din foijjonto accílam. 800 din foijjonto tákiyóre, híyar fore háde abar muror bútore háde goillé de, yiáno háde tará háde hóbor faiyóre héçe maijjé loinca. Muror bútore onorá mani itarar guli maramarir harone onorá muror bútore dhúki giyón goi. Ji, ji, ji. E halotor mazé zaiyóre héçe bútore maijjé de in ki military, ki nasega, ki luntin? Héçe bútore maijjé de, military maijjé de. Military, ji. Ji, ji. Toi abar hínte añára 8 din fore, toi kurbanor háde 2 din baade, cónibar din kurban óiye, toi cómbar din añára háde hínte Cílhali dóri loiyóre, Cílhali, toi Dunsefara, Andang, Kullung, Sita Furikka. Toi iín háde beggún manúic ókkol kessú háde sorbái aiccé, hás gorí Sita Furikkattú ze manúic ókkol niki eçé añára híyore toi, añára mura mura bái háde añára Meruldar háde, Meruldattú háde añára niyoli gari. Mani zan to basa foribó. Ji, ji. Zene fare ene suri sari gori Bangladec. Te añárar háde fuain cúain, te hín háde ze zaga bái niki añárar háde Allaye háde añára anaiyé, hé zaga hín háde añára háwa mazé de no dikí de endilla, endilla háde zaga de. Allaye daháiye. Ji, Allaye daháiye. Te kintu háde añára háde hé thaimor mazé te bout ulama hozorot ókkole tabir goijjé. Te añárattú háde zibá niki ahérator mazé Allah taala pulserat de kiyamot, kiyamot zibá niki añáralla bóli raikké bóli hoór. Ji. Te éçe añárattú bedala fara becór mazé cúñço muñço háde ki añárattú háde pulserat ói giyé goi, héndilla tabir goijjé. Ji. Te híyar fore añára Nakkondiyar mazé aiyóre, te Nakkondiyar mazé te fuainde faní mager, hána mager, toi hádokke nizor háde, nizor garir horgín loi aiccí de thaimor mazé, te fuainde mager de yían háde añára di no fari, kessú di no fari. Te yíanor mazé añárattún ulama hozorot ókkole tabir gorédde yían háde kiyamotor moidan yían ekkán héndilla guman goijjé. Te héndilla guman gorór fore, te eçé hottún háde, te Bangladecottún Allah sáde ki añárar háde ki añárar uzu tuli saiyé, te Bangladecor sorkaror torfóttu háde añárar háde ki endilla háde giya buth gorí háde di, te feçaiyaré, te manúic ókkol háde ekule far goráiye de. Te far gorónor fore añára háde ki besára Rohingya, gór sára, tor sára, te Allaye sáde ki añárar háde ki tamam háde ki, tamam háde ki duniyar háde ki ze niki raistror raza ókkol, tarár bútore Allah taala sáde rahám goré, rahám diyé. Te e zagar mazé Allah taala sáde añárar háde foóñsaiye. Te ehón sáde alhamdulillah, iyá añí mone gorí de, Allah tabaraka wa taala sáde Kuran Pakor mazé formaiye, "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Te Allah tabaraka wa taala sáde formadde, honó koumor sáde ki Allah taala hálot loi utukkún foijjonto sáde no bodolibo, zitukkún foijjonto hé koume sáde ki nizor sáde ki amolor no bodole. Te ehón añára eçé aiyaré, te añárattún sáde añára hás gorí hijrot hoó de yían sáde bicí dhoóñr ekkán sáde amol. Allar nozdikor mazé hijrotor zoriya Allah taala sáde zibonor guná maf goríbou goi. Kintu eçé aiyaré sáde añárattún Allaré sáde ki girosóre sáde bicí sibi dóron aiccé. Te eçé aiyaré añára sáde ki nize bibinno kisimor sáde aiyaré, húcir mazé sáde ki ek ek zon ek ek sáde ki endilla sáde ki naformanir mazé sáde fori giyé goi. Bolke sáde añárattú sáde beggúnottún uggúa háiwanor bútore uggúa kuñir. Kuñiror uddú sáde honikka zodi uggúa dola maijjé, yáto sáde foil maijjé dóri. Kuñir uggúa ye honodin foil uggúare hoñri no dóre. Kuñir ibá ze maijjé tar uzu sáde ki kuñir ibá za. Iyá añárattú sáde ki añárar girós, ahkamul hakimin Allah. Añárattú sáde ki, añárar hálotore sáde ki bodoli de, Allah taala sáde ki añárar hálotore bodoli fare. Te añára zodi beggúne zodi Allah taalar húkumore zodi fura goríyore zodi añára zodi Allaré zodi sibi dóri zodi tákitam bóli, Allah taala óite fare, endilla añárar sáde ki amol saiyóre, Allah taala sáde ki añárar hálotore sáde ki, añárar sáde ki muwafek, Allah taala sáde ki otometik banai dibo de yían sáde ki, Allah taala sáde Kuran pakor mazé hoiyé. Te hé hísabe, te añárattún sáde ki, ó báiyain ókkol, añárattún sáde, hás gorí añárar Ruáingga, zedún niki báiyain ókkol, aijja 12 lak, endilla sáde 10 lak, endilla 8 lak 70 házar foijjonto sáde, datar mazé sáde, idurot foijjonto sáde hoiyé. E báiyain ókkol, añára zodi ehón Allaré zodi sibi dóri, Allar húkum ahkam zodi maniyóre zodi, añára zodi soli dóri, óite fare Allah tabaraka wa taala sáde ki, añárar sáde ki, aijja sáde ki, gór sára tor sára banaiyóre, Allah taala dinor din Allah sáde ki, añárar sáde ki, ódde nizor sáde ki, woton decor mazé sáde Allah kobul goillé, Allah sáde ki zaibolla bóli sáde, añárar sáde ki sózuk óibo. Assalamu alaikum.